El misterio del bosque encantado. Había una vez un bosque mágico llamado Bosque Encantado. Este bosque era conocido por sus árboles gigantes, flores que brillaban en la oscuridad y criaturas mágicas que lo habitaban. En el corazón del Bosque Encantado, había un misterio que nadie había logrado resolver. Un día, un valiente niño llamado Miguel decidió aventurarse en el Bosque Encantado en busca de respuestas. Había oído hablar de un antiguo secreto que se decía que yacía oculto en lo más profundo del bosque, y estaba decidido a descubrirlo. Miguel se adentró en el bosque, maravillándose con las luces parpadeantes de las luciérnagas y el suave susurro de los árboles. Mientras avanzaba, se encontró con un pequeño pájaro azul llamado Achere. Achere le advirtió sobre los peligros del bosque y le ofreció su ayuda en su búsqueda. Juntos, Miguel y Achere recorrieron el bosque, enfrentando desafíos mágicos en el camino. Cruzaron ríos cristalinos con puentes de hojas y escalonaron colinas cubiertas de musgo. Cada vez que se sentían perdidos, las luciérnagas del bosque los guiaban con su luz brillante. Finalmente, llegaron al corazón del Bosque Encantado, donde encontraron un arco iris que llevaba a un antiguo roble. El roble estaba rodeado de mariposas resplandecientes que parecían danzar en el aire. Miguel tocó la corteza del roble y, de repente, una puerta secreta se abrió. Dentro del roble, descubrieron un cuaderno antiguo lleno de escrituras misteriosas. Miguel comenzó a descifrar las palabras y descubrió que contenían la clave para desbloquear el poder del Bosque Encantado y hacer que los sueños se hicieran realidad. Miguel y Achere regresaron al pueblo y compartieron el conocimiento con todos. A partir de ese día, el Bosque Encantado se convirtió en un lugar de maravillas, donde los deseos se volvían realidad. El misterio del bosque había sido resuelto, y la magia del Bosque Encantado se extendió por todo el mundo, trayendo alegría y esperanza a todos. Y así, Miguel y Achere se convirtieron en héroes y vivieron felices en el Bosque Encantado, donde los sueños se hacían realidad para siempre.